Меня зовут Андрей, я бывший служивец Збройных сил Украины. Призывался в 2013 году, когда еще не было военных действий, и служил в городе Одессы, во внутренних войсках. Расскажите, пожалуйста, что произошло в Одессе 2 мая 2014 года? Был сожжен дом профсоюза вместе с людьми, которые находились внутри, которых загнали вовнутрь. Рядом находился лагерь русскоязычных, тех, кто протестовал против запрета русского языка. Просто украинские националисты автобусами приехали разогнать русских активистов. И все, кто там были, даже женщины, кто хотел спрятаться, просто бежали в дом для защиты. Никто не ожидал, что вот так просто возьмут и подпалят. Пытаясь спастись от угарного, чтобы не сгореть, люди выпрыгивали. Их просто так растаскивали, били, избивали, в принципе, уносили. Смотря кто бывал, такие, может, даже помогали. В основном люди в масках избивали до смерти. Кто эти люди в масках? Наверное, правый сектор. Почему Национальная гвардия не помешала правому сектору? Простой солдат выполнял всего лишь приказы, нам приказ никто не дал. Сказали просто стоять между, и все. И почему они это все делали? Хотели истребить, мне кажется, русское население. Потому что им не понравилось, что русские активисты там вышли на какой-то... И сколько погибших было в Одессе? Около 50 человек. Арестовали ли виновных в этом происшествии? Поступали какие-то приказы из Киева, вышли их, отпускали просто. Ни в чем не виноватых. Так вот все это, в принципе, происходило. Je n'ai aucun message politique, mais sachez simplement que depuis une semaine, on parle de ce conflit, mais il dure depuis 8 ans. Il y a eu 13 000 morts. 13 000 morts. Les gens sont épuisés. Ils se sentent tous ukrainiens. Et ce que je peux vous dire, c'est qu'ils sont très surpris que l'Europe se rende compte de la situation. Alors que pour eux, cette situation de bombardement, c'est de vivre dans des caves, etc., de recevoir l'artillerie lourde fréquemment. Je l'ai documenté en 2015. Pour eux, c'est un quotidien depuis 2014, je le répète. Ensuite, je vous interromps parce qu'il y a effectivement tout le monde ne comprend pas la situation aussi précisément, évidemment, que vous la vivez depuis de nombreuses années. Vous avez dit, et ça m'a surpris, tous les gens se sentent ukrainiens. Et vous avez rappelé que les bombardements étaient ukrainiens il y a quelques jours. Absolument. Mais quelque chose de grave que visiblement a échappé. La population du Donbass en 2014 a été ciblée par son propre gouvernement. La population russophone a été bombardée par le gouvernement de Kiev. Oui, voilà. J'ai toutes les preuves, donc je pourrais vous les fournir en rentrant en France. J'ai les images. J'ai un film là-dessus. C'est incontestable. Mais aujourd'hui, les bombardements ou les exactions, elles sont russes ou elles sont russes ou elles sont ukrainiennes? Du côté où je suis, elles sont ukrainiennes. Les Russes sont au cœur du pays. Et côté Donbass, donc près de la ligne de front, à Lugansk, où je vais bientôt me rendre, c'est l'armée ukrainienne. Je suis désolée de choquer tout le monde. Non, pas du tout. Et je ne prends pas parti. Et je ne défends pas Poutine. Hein, c'est simplement, moi, je suis au plus près des civils. J'étais l'an dernier en Arménie. Je ne prends pas de position. Simplement. Ce que vous dites est factuel. Il faut Ce que vous dites est factuel. Tout à fait. Et ces populations aujourd'hui a bombardé sa population. Les enfants ont vécu 8 mois dans des caves. Le film que j'ai fait
en 2015 est une preuve de toutes ces crimes de l'humanité. J'assume, je vous invite à le regarder. Hier, j'étais avant-hier dans une école. 2 institutrices ont été coupées en deux, le corps coupé en deux. Ну, на самом деле говорить об одиночных случаях, если только у меня в производстве находится порядка 20 дел по обращению.